Jew-te pen amau mi tawm, tawm bek pha uh ahi ve maw. Bang hang hih zahta ah amau khangto hiam cih leh amau Lai Siangtho dan a kipatta uh hi ve. Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh hih i tate pen design khat ta maw. Amau i design, amau i pai nading lampi pen en Pasian in a bang dan a design hiam cih ei tawh Pasian tawh partnership ah amaute teng tawh mate hih, bang a le Trinity dan a maw. I tate zong hi, Pasian zong hi, ei tawh i vek a khut kilen khawm a i kalsuan ding pen a thupi e. Tun en pen nu le paten pen a tamzaw bang hiam cih leh i tate pen en design soihsak e. Nang pen engineer ding, nang pen Pasian nasem ding, nang pen siavuan sem ding. Hi lo e. Pasian in a amah a design khat ta a koih e ciang a bang hiam i theih kei leh zong tate tawh thu ngen khawm a, na Pasian in nang pen bang design ding a hong bawl hiam cih pen hoihtakin ah, mate, hoihtakin ah zong khawm ding hi hang ci ding e i tate kiangah.